Ruáingga hána. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziyar bídiyo ibár mazé añára fakkon fiçá keéngorí bana híyan cíkiyum. Añáráttu uiththá naijjol laibóu 200 geram, miçá laibóu 200 geram, ar dase 1 kezi soilor guri laibóu, bini soilor guri, ar kela laibóu tinnúa, ar dase nun laibóu ek samic. Iín dase añára 1 kezi soilor andaze jinís loiyí dé. Toóu añára kela ze tinnúa kela loiyí, hénnin eñrai félaiyum. Eñraiyóre ekkán talor mazé loiyum. Loi baade híinoré bála goríyoré dorha dorha no táke fán bála gorí hoñcori félaiyum. Kela híin hoñcoriyoré guri guri gorí félai baade héçe añára ziín bini soilor guri asé híndin dháliyoré maki félaiyum. Héçe adá samic nun diyum. Nun diyoré bála goríyoré maki félaiyum. Ehón añára miçár raf banaiyum. Miçár raf banaibólla uggúa gura decci loiyum. Gura decci íbar mazé miçágin diyum. Héçe miçá híndin dhufá dhufá fán faní diyum. Héçe adá samic nun diyum. Yárbaade híba sulár uore zal diyum. Faní diyoré bála gorí gotgoçái híndin miçár raf banaiyum. Zal diyum de hotún foijjonto hoilé miçá híndin miliyoré raf boni zagói foijjonto zal diyoré gotgoçabaiyum. Ela miçár raf híndin soilor guri loiyoré kela loi maikké de héçe dháli diyum. Beggín dháli nodiyum, foila cúruttu olfo gorí dháli diyoré makiyum. Zodi hañi zodi doro doro táai zargói de óile héçe arekkána gorí diyum. Zeddúr lage héddúr diyoré bála goríyoré íba hañi banaiyum. Hañi zibá banaiyum híba cúndor goríyoré hañi mara foribóu. 5 minit foijjonto añáráttu hañi híba mara foribóu. Zeto bála gorí mariyum, éto bála goríyoré fiçá ki óibou, fúlibóu. Toi baade ei zendin añára naijjol loiyí, naijjol híndin hañi híbar mazé makiyóre bála goríyoré híba ódode abbar ekkána goríyoré essátolla hañi híba mariyum. Naijjol zeddún lage hédun diyum. Kessú maincé naijjol hom há, ar kessú maincé naijjol beci há. Onoráttu zeddúr bála lage héddur, hédun aní naijjol miyai diba. Ebábe naijjol bála gorí makiyóre hañi mariba. Hañi híndin kessú loi gúri diyum, endilla hóor loiyóre ók, endilla kessú ekkán tali loiyóre gúri diyóre sátanik mozat diyum. Yárbaade añára ehón fiçá telot diyum. Telot dibolla cúruttu añára uggúa foriyar mazé tel gorom diyum. Tel gorom óile añára ziín hañi mozat dilam, hañi híndin loiyum. Loiyóre cóñço cóñço 30 geramor andaze cóñço cóñço hodin hañiyor dola banaiyum. Tel dilam ekkán plastik ók, kelar borok ók, loiyóre héçe uore bála gorí tel mariyum. Zeéne hañi híndin héçe lagi nozagói fán eriya. Toi tel diyóre uottú hañiyor dola híba diyóre ceththa gorí diyum bála goríyoré. Fiçár cokolor mazé gulgulla goríyoré. Ela di baade plastik híyanottú tulí loi loi, tel gorom óiye dé óile telor mazé diyum. Toi ekká lari sari diya foribóu. Ek dhák ói zailoi, híyanoré uldhai diyóre, ar ek dhák uoror dhák ziyán keñsa táai giyói, híyanoré uldhai diyum. Toi ekkána lari sari diya foribóu, sibi sabiyóre. Onorá sailé fiçá iínoré naijjol sára yó banai faribá. Naijjol sára banade óile ekká beci fúlibóu, naijjol loi banailé ekkána hom fúlibóu. Tóile añárár fakkon fiçá redi óiye. Añárár bídiyo saiyó de híyanolla beca beci cúkuriya. Onoráttu fosón laiggé de óile añárár bídiyo onorár fúañijja bondú ókkolóre, egana ókkolóre cíyar goríyoré añárár fúañri tákiba bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullah. Zita Channel, acá raikkúm.